Thank you Mama Mary, tagay mig maayong panglawas. Kay di mig sa matag adlaw. Salamat sa grasya. Hindot kayong balay ni Mama Mary guys no. Hello guys, good day may diri sa Berhe sa Regla. Birthday day ni nako guys, kay mona na pray ko. Mag-pray ta guys kay para tagaan tag daghan grasya ni Papa Jesus. Tagaan tag maayong panglawas. Saka jud ko guys, kay permero nako bisita sa Berhen. Musunod na lang taanin nila guys, kay naglinya man ni sila guys. Lain po guys no kung mag-una ta. Paghinay-hinay lang gud ta guys, kay wa man ta kadali. Ana ra na siya guys, simple ra siya guys no. Dili lang ta magdugay guys, kay namay nagwait sa loyo. Slow moves ra gud ta guys. Nice kay mga flowers ni Mama Mary guys no. Nakasaka na jud ko diri ni Mama Mary guys ay. Birthday pa jud nako. Basi natingala mo guys. Set upload day ni guys. Kay busy pa man si Mama ug ako. Wala pa may time si Mama mag-edit guys. Kunya ako pod guys kay exam namo. Magtuon pod ta gamay guys oy. Thank you Mama Mary, tagay mig maayong panglawas. Kay di mig sa matag adlaw. Salamat sa grasya. Hindot kayong balay ni Mama Mary guys no. Ni pray sa day may diri guys. Humana mo diri guys kay mga Dumig Plaza. Tiyadan, mauning plaza dire guys. Ganan kay ko maglanto sa fountain guys. Tuara ka manghon ni dagan na mo radyo nakabuhi sa kuna. Pataka radyo ni dagan ako manghod. Magbala jud tagukod ay. Ako manghod kay maoy lingaw kaayo guys. Ilangan guys dagan dire, dagan dito. Nalingaw japon ko guys, nalingaw ko ginukod ni Dudong. Dili man din ni kapoyan ang bata guys oy. Awaran nila ko na pud. Napaganito sa kong tapad. Sa wakas, nadagpan na jud. Unya kay mahilak man kong kuguson. Ako na lang na-protect akong baby brother guys. Mayayay unya. Pusa taga may guys B. Pang-remembrance ra good guys. Balik ko na to ni atong manghod guys. Abot na sad mi dire guys kay adlaw man ako. Tungag oras ra good guys. Tungag oras ra guys kay hapon naman guys. Pila ra gud kalipay sa mga bata guys. Unya makasipa jud si Mama guys no. Pwede ra ba ni mamalik pohon guys. Kipaduwa ko ni Mama guys para malipay ko. Sa adlaw na akong natawhan. Kay talagsa ra man may makalaag guys oy. Kay work man si Mama ug si Papa guys. O diba guys, enjoy ka akong manghod guys. Og syempre guys, dili mawala ang cake oy. Happy birthday to me.